Wel, helo. Siwmai. Dim ond fi, y Welsh Whisperer sy'n ma. Dwi'n mynd I ganu un o'n ffefrynnau o'r archif. Can arbennig iawn am yr unig tro dwi wedi gwmpa mewn cariad gyda merch oedd yn gwerthu caws I mi. Yn y siop caws o bob lle. Mi ond mae rhywbeth syml iawn yw dweud fy mod yn meddwl fawr o rhywun fel ti. Mae fy nghalon dal I giro i'n hatgoffa I o'r teimlo braf dwi'n gael wrth dy weld ti. Dy wallt mor hir y glen am yn y sir dwi wrth fy modd o'r gres o gariad pyr. Byddai'n adrodd yr hen stori ma am y ferch mor hardd a werthodd I mi'r darn o gaws. Mi gerddais mewn i'r siop I brynu camembert, carffili ac olwyn o bri. Mi synnais ar y silffoen llawn pob math o gaws, pob lliw mi roedd hi'n gasgiad o bri. Fy masged oedd yn llawn o ffrwythau'r afarwen y gore'r fuwch ar Batholoddi. Yr unig peth rhwng hi a fi oedd olwyn fawr o barmesan yn gwynto mor gryf. Wrth weld hi'n torri'r emmental roedd hi'n rhy hwyr, buais iddi hi yn gaeth. Dychmygaf holl bleserau serch ar ôl pob cinio gyda'r dywysoges llaeth. Haia, ti'n iawn? Dwi'n edrych am gaws newydd, rhywbeth cryf sy'n gwynto'n ffein a fydd yn parod noson gyfan. Dwi'n cael parti. Dwi'n hoffi pethau cryf iawn. Ges I ddarno hwn wythnos diwethaf, na I byth anghofio fe. O, a be ti'n galw hwn? Y Wild Whisperer. Ha, wrth gwrs, mae'r caws di amwy ar ôl fi, na'r canoch. Heb sôn am mozzarella ffres neu'r gorgans o law werth y pres yn y ddwylodi. Anghofio'r cheddar Saesneg ac mae'r hen fromage yn eilradd yn fy mreiddwyd Am fywyd heb yr hufen ian i'r sleis yn pwdin siocled ar ôl pob un pryd. Am fywyd haws yn bwyd y caws o Gymru a fi hwnt am gaws o'r byd I gyd. Wyt ti'n chwarae'r sax? Ha, wrth gwrs. Teimlaf cariad y llygoden Adfelus gaws y trap wrth I mi weld hi ar waith. Wrth hel atgofion melys Mae'n teimlo fel bod y cupid caws wedi seithi ei saith. O, mae'n teimlo mor dda. Wrth weld hi'n torri'r emmental roedd hi'n rhy hwyr, buais iddi hi yn gaeth. Mwy o gaws? Dychmygaf holl bleserau serch ar ôl pob cinio gyda'r dywysoges llaeth. Dywysoges llaeth. Good. Bwyd i chdi.